Dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? LCG channel in nan kut kan in tlaih hna. February ni 18 zanlei thungchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu CDF Kanpalet sinah mipi nih sia 60 leng an hlut hna. Dr. Hmuh Thang cu sac chungtel ah an thim. Walap peng Thungbo kung khua sac ralhrang pawl nih kahmi hriamnam an kuan ruangah mipi inn innkhat a rawk. Kanbalu peng ah sac ralhrang pawl nih PDF chungtel pahnih cu tlaih in an tuk an velh hna hnuah an nung buin mei in an khangh hna. February ni 17 ni kahdohnak sac ralhrang lei minung 59 an thi i mipi vengtu ralkap lei minung pathum nih ram le miphun caah nunnak an pek. Nathuci sac ralkap sakhan cu bomb an thlak hnu hna i sac ralkap pali an thi timi tlangtar hna a si lai. Phungchimnak lei kan lut hna lai. CDF Kanpalet sinah mipi nih sia 60 leng an hlut hna. CDF Kanpalet nih tangka lei an harnak a tlamtlin khawhnak ding caah khuate lei ah kal in chimfianhnak an tuah i raulo te ah tangka lei inn zuat saṭhil chuh in sia 60 leng mipi nih an pekchanh hna. Teinak kan hmuh khawhnak ding caah atu bantuk in lungrual tein mipi nih an pekchanhmi cungah CDF Kanpalet nih an i lawmhnak an langhter. Hmundang a ummi kan mipi zong nih teinak kan hmuh hlan tiang pehzulh in kan dirkamh hram rih u tiah CDF Kanpalet nih forhfialnak le nawlnak cathanh an chuah. Dr. Hmuh Thang cu sac chungtel ah an thim. Phunghram chung i Article 419 ningin Pu Jing Khan Lian aiawh ah Dr. Hmuh Thang cu sac chungtel ah kan thim tiah sac nih February ni 17 ah a thanh. 2023 February ni khat ah sac nih ram hruaitu Council sersiam ṭhannak an rak tuah lio ah Zomi Congress for Democracy General Secretary Pu Jing Khan Lian cu chungtel member ah an rak thim. Sihmanhsehlaw amah Pu Jing Khan Lian nih a hlankan zong in chimh cia ka rak si lo. Thithlum zawtnak zong ka ngei. Cun party chung zongah rian nganpi a um caah ka cohlan ding aa fiang rih lo tiah a rak chim. Wala peng Thungbukung khua cu sac ralhrang pawl nih hriamnam ngan in an kah caah mipi inn pakhat a rawk. Sagaing ramṭhen Wala peng Thungbukung khua cu sac ralhrang pawl nih kahmi hriamnam an kuan ruangah mipi inn innkhat a rawk tiah Wala Information Network i rian ngeitu pakhat nih Yangon khat media ah a chim. Nizaan February ni 17 zanlei suimilam paruk le minute 50 hrawngah Singko peng Khating khua le Sepin cung khua kal ah umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl nih Wala peng Thungbukung khua cu hriamnam ngan in an kah caah mipi inn innkhat a rawh hi a si tiah theih a si. Singko peng Tating khua le Sepin cung khua kal ah umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl nih Wala peng Thungbukung khua cu hriamnam ngan in an kah caah mipi inn innkhat cu a khenh i a kang. Mipi pawl tu cu aa hliammi an um lo tiah Wala Information Network i chimphuannak nawl ngeitu pakhat nih cun a chim. Kanbalu peng ah sac ralhrang pawl nih PDF chungtel minung pahnih cu tlai in an tuk an velh hna hnuah an nung buin mei in an khangh hna. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng thlanglei Tingyinse ram chungah sac ralhrang pawl nih ninga chung pehtlai in rallam an sial lioah PDF chungtel minung pahnih hna cu tlai in an tuk an velh hna hnuah an nung buin mei in an khangh hna tiah theih a si. February ni 14 ni in i thawk in Kanbalu peng thlanglei ah sac ralhrang pawl le Pyusawṭhi phu pawl hna cu rallam an sial i February ni 17 ni ah Kainzu khuapawng ah PDF chungtel minung pahnih hna cu tlai in an tuk an velh hna hnuah an nung buin mei in an khangh hna tiah PDF chungtel pakhat nih Yangon khat media ah a chim. A leicun khua nithum chung umhmun an khuar hnuah Kanyo khua lei in Kanyo khua lei i rallam an sial lioah PDF chungtel minung pahnih hna cu an tlaih hna. Mah an tlaihmi hna cu an tuk an velh hna i bia an hal hna hnuah an minung he an cycle he mei in an khangh hna tiah a chim. Mah sac ralhrang rallam pinah Khamaya 369 sac ralhrang phu pawl hna nih Shwebo le Myitkyina sakhanpi umnak Hnapiaṭan khua umhmun an khuar caah mahka hrawng i ummi mipi thongkul hrawng hna cu an zaam dih hna. Khamaya 368 sac ralkap pawl nih Tingyinse khua i rallam an sial hlan ah February ni 13 ni ah Kanbalu peng ah hrambunh in a ummi 6006 hriamnam ngan battalion in Tiran hnasim mah hriamnam ngan hna cu an kah tuk caah Tingyinse khua Ingle khua in mipi pakhat fak ngai in hliam a pu i caw pakhat a thi tiah theih a si. February ni 17 ni kahdohnak ah sac ralhrang lei minung 59 an thi i mipi vengtu ralkap lei minung pathum nih ram le miphun caah nunnak an pek. Myanmar rampi February ni 17 ni kahdohnak SAC ralhrang lei minung 59 an thi i mipi vengtu ralkap lei minung pathum nih ram le miphun ca nunnak an pek tiah mipi vengtu ralkap pawl i thanhmi cherhchan in Yangon Khatin Media nih cun a langhter. Mah ralhrang minung 59 a thimi hna hi Sagaing ramṭhen Seihphio in 20, Magway ramṭhen Mya in pariat, Sagaing ramṭhen Botali in panga, Sagaing ramṭhen Monywa in pathum, Sagaing ramṭhen Walet in pahnih, Mandalay ramṭhen Tapaihcin in pahra, Mandalay ramṭhen Nathuci in pali, Kayin ramkulh Tanṭawngci in panga, Taningta ramṭhen Mya in pakhat, Kaya ramkulh Frosu in pakhat an zate minung 59 an thi i mipi vengtu ralkap le nunnak a liammi hna hi Magway ramṭhen Saihphio in pakhat, Sagaing ramṭhen Kanbalu in pahnih an zate minung pathum nih ram le miphun caah nunnak an pek. Nathuci sac ralkap sakhan cu bomb an thlak hnawh hna i sac ralkap pali an thi. Mandalay ramṭhen Nathuci khua nichuahlei Thanzing khua pawngah Thanyin khua pawng sakeih cu drone in bomb voihnih tiang an thlak caah sergeant pakhat i tel in ralkap pali an thi tiah Minchiam Battalion pali Nathuci PDF in ṭuanvo a ngeitu nih a chim. Minchiam Battalion pali Nathuci PDF nih February ni 17 le February ni 15 ah voihnih tiang bomb an thlak hnawh hna caah sac ralkap pali an thi tiah theih a si. Sac ralkap nih chekhlatnak tuah an duh tik paoh ah khua nichuahlei kaih cu an kham i chekhlatnak an tuah tawn. Cu ruangah bomb in kan thlah hnawh hna hi a si i hi bantuk in bomb kan thlah hnawh hna caah ralkap pali an thi i panga hliamhma fak ngai an pu. Pakhat cu bomb kan thlak le cangka in a ke an tampiak tiah Minchiam Battalion pali Nathuci PDF in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Sac ralkap checkgate cu Nathuci khua nichuahlei mengtung pahnih aa hlatnak a ummi a si i ralkap 30 hrawng nih an hngahmi a si tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in ka ngol rih lai. LCT channel a dirkamh i tha um pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan run in sum tua la, zungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat thu van va bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.